Hmm? Dewa Ratu mewali malik itu nyarengin sama ton sareng sami rengataro puniki pe Dewa Ratu tiang itu kesarengin pianak tiang merdah anak nanang cai merdah pe Dewa Ratu kengkenang sedang luung kengken merdah. Nih jangan tugas. Aduh nyaman nih jangan nakonang tegeni cang. Nakonang apa merta? Tugas bahasa Bali tentang cecimpotan tentang cecimpotan. Wih Dewa Ratu sedang luang masih merta. Ani sedang luang kengkenang. Nih subodani nanang lakar. Pedas nutuin nana kebuka cai. Ngorain cai ane madan cecimpotan. Wih sedang luang. Apa nih madan cecimpotan tuh nak? Cecimpodan tu mawit saking karuna. Karuna itu apa nang? Karuna temadan kata. Mawit saking karuna cimpon. Raris kadui purwoyang lantas dados cecimpodan. Weh, yang cecimpodan tu apa artinya nang? Cecimpodan tu mengerti nimadan tebak utawi terka. Patuh aja metebak-tebakan tu nang. Patuh tu subamadan cecimpodan merah. Kengken tu ciri cecimpodan tu nak. Ane madan cecimpodan kene tu contoh ni tugas nanang. Nung ingat-ingat nanang ugas erik ngadak timpal-timpal nanang keto bapada cecimpodan. Kengken tu nak. Aduh, apa kone anak cenik memateliu. Apa tenang nak cenik memateliu? Nah, cari nyawa bapu tu nak jenik. Nak jenik bongkok. Mau mateliu. Wih, apa tu nak? Anu sana tu nak anak jenik mau mateliu. Anak jenik mau mateliu. Apa tu? Malu nak? Anak jenik mau mateliu. Isi bongkok nak? Ngisi bongkok. Anak jenik arah. Si orang tidak sendiri lingkungan kan singki anak cenik terus si anak cenik apa sih menapa tenang kalau kene anak cenik bongkok mau mateliu anggon biasanya teken petani ni tu merdah petani ni nganggo tu iya nak ngaritang sampai ngaritang apa dan padang banget sampai pasti yang nganggo tuh awang tenang yang coba montongin bisa apa tuh dah kenyang nang coba bener nagih pelutin berbedek maret sih bisa nang yang sing pelutin sih sing enak gitu wih aduh yang satuan muda aduh benang aduh yang sing nanang liung lah sesepolan apa tuh nang jadi apun tulung ya di beten merda ulung di beten bener begitu ali nango lantas berdua apa tuh merda wih apa ya tuh nah ulung di beten ali nango di dur apa tuh nah? Apa tuh? Pang bisa cinyawab, ulung ya di beten, alinango di dur. Kenapa tuh nang? Sing bisa cinyawab, sing nang. Alinango di beten. Ulung di beten, alinang di dur. Tuh madan umah tuduhan. Wih, umah tuduhan? Bisa aja. Iya, nento ulung lantas di beten. Begitu alinang hijau bolong nih berdua. Bisa jadi merah. Itu bisa jangan icang lah masih sesepalan nak. Ulah si sesepalan. Lah ujang sing. Engken tuh nanang nyawab. Cian matakon yani. Apun tuh? Gede nang. Gede nih gede. Ngoyong di selagan paun nih. Yen tu ya takonang anu tu dah
anu apa tuh? Anu gede lusuh nang, gede lusuh ngoyong di selagan paone. Apa ke ento? Apa ento nah? Ento leno nanang sing sang gede lusuh. Sing to nanang kemau kenapa nih? Sajan nak kemau nih sajan. Jak saya kepasih, kengken saya kepasih nama dah. Ngeras gen otak nanang ini kepasih uyak pasih apa bias pasih gen otak nanang be dona gitu merda menapo kan tau ngudang kune gede lusuh ngoyong di selagan paon menapo tuh dah. Wah, nah, anak menek punya nyuh tuh nang. Oh, makanya gede lusuh gento punya nyuh. Ngoyong di selagan paone ane menek. Yen di selagan apa dan yen ditundun lengkenan ya menek. Yen ditundun jangan. Masa makanya jangan di selagan paone tuh. Ngareng hidang ya menek. Wih, Dewa Ratu, cai ngidangin cai muluk-muluk nanang. Nah, nanang lah masih bersik bensik nih sepol nih kalau pesuang nanang. Apa tuh nang? Apa kone? Oh, memene ngoyong. Oh, memene ngoyong. Panak nih mulai Dewa Ratu tawang cang tenang. Memene ngoyong. Panak nih mulai. Aduh, nak menek layangan tuh. Apa menek layangan? Jen memene tuh. Anu ngajak ya mula memeno begitu panaknya ngalen-ngalen layangnya melaip yo sinyak gitu menapo nang panaknya ngoyong apa adanya memenya ngoyong panaknya lantas melaip sing tawang ci apa tuh nang bedil tuh bedil men panaknya cina tuh mimis nih men memenya tuh bedil nih. Wih, Dewa Ratu gitu lah nih. Simpanan tuh. Ada ben lenan nang. Aduh lenan manian ben ada acara kene malu ben pesuang nana pangsing jani pesuang mani apu lantas ben pesuang mereka. Wis aja nana jangan mana ane jani udiang nah. Ane jani bu mana nang nyatu teken jai buen seduk basang. Medar malu merdah. Oh pangsing nanang basang seduk. Dewa Ratu jalan akenan nang.